Sound check. Apo ning anak po ning Espiritu Santo. Amen. Siklod tamo po. Pamanising kasalanan, itamongan po. Ginukong Hesu Kristo, Diyos sampung taong tutu, makirapat mga ating buskako, sisisyan kong mga pagbiktilan, masakit king loob ko, ing sablang salang depat ko, uling ka Diyos kong lakwas kaluguran, mga palalo ko king sablang nano, inyapin tatanto kong matibe, kingena kumiyungan paliwas mga mikasala keko. Nung saupan mo ko king malagrasya mo, ampong lisya kong irayo, ing sablang makawili, king pamikasala ko. Tatanto kong dapta ning utos at parusa ning padring kalili mo, king sablang kasalanan adepat ko. Iba't king aldongeni, yayawad kong patawad keko, layon namang maniwala kong masakit, kingemo ko salanan. Patawaran uling ning pamaylasa at pangamatemo king krus. Amen. Pamuklat na panalangin. Kaluguran kong Diyos, pigkaluban meng sa patagrasya, ing talasuyo mong San Pio ning Pietrelcino, kapamilataning Banalay Espiritu, tetak mo ring limang sugat ning mipakong Kristo, amagpatutu king magligtas ng upaya, ning kayang kasakitan at kamatayan ning kayang anak. Isan Pio, apigkalaman mong grasya ning pamanitindi, alangpat ng migpakasakit, king pipang pisalan, para king kaligtasan ding sablang kaladwo, king mipnong kagalangan at malama debosyon, king banal a misa, hinagkat na laring mabilang-bilang ababay at lalaki king mas maulagang pamikisan metong kang Hesu Kristo. King sakramento ning banal a Eukaristyo, king kapamilatan ng San Pio ning Pietrelcino, mipnong kalausan na lubkong manigapuke ko,
ay ibiye mo rin ng grasyang aduan ko. Iapseta mo po ngeni king katahimikan in kaya katamong kayaduanan. Amen. Panalangin king kapamilataning sawop ng San Pio. O Ginoo, binyeme po king kekang Santo Padre Pio ning Pietrelcina, metong akapuchinong pari, ing maragul mong karangalan, ang pakirake king kasakitan ning kekang anak. Ipagkalubmusa po kanako king kapamilataning panalangin ng Padre Pio, ing grasyang tune pong makayadwa king mabibiye ko, ayon king kamatayan ng Jesus, at akamtan na mo naman ing maligayang pangasubling miye. Amen. Panalangin king katlong triduo ng San Pio, itamungan po. O mapakumbabang San Pio ning Pietrelcina, ikang malagwa king Romana Iglesia Katolika, ipanalangin mo kami. Mitubo Diyos ang talapagobra king kayang ubasan, dinansikanan at kabias na kailangan, ban bituring aanak ning Diyos. Ipanalangin mo kami king nuana indu, paintulutan ng misan metong laring tao king meto ketawan, tayran langan papunta king balening Ginoo, suluning kaligtasan king kasakitan king biye, kalupaning sulu amanan tabe, banligtas makapagbalik nung ating sakuna. Dibinong Jesus, sinabi mo, manyawad ka at mirinan ka, manintun ka at manakit ka, katok ka at nibuklatanan ka. Lawen mo kung kakatok, manintun, manyawad king grasya. Tahimik tamo pong aduan, ing kaya katamong kapagnasan. Ipami at ikabanwo, misambaning lagyo mo, datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo ket isulip antibanwo. Ing kakanan mi king aldo, ibiyem mo kaya kami king aldo ngeni, apoy patawad mo kaya kami ning salami kaya ka, anting pamatawad mi karimi kasala kaya kami, mo kaya paisaul king tukso, nuni kabas mo kami kisablang warok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, Ginong Diyos sa tsukeko, nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ning kamatay mi na. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimoy sa jaran ligaya, ibating kaumulan, nginit manggamon king alananga. Amen. Sagradong puso ng Jesus, Lubos kong magtiwala kaya ka. Dibinong Jesus, sinabi mo, sasabihan ko kaya kayo, nano maning aduan yu king Ipa, king lagyo ko, ibieno kaya kayo. King lagyo mo, aduan ko king Ipa, ing grasyang iti. Ipami at ikabanwo, misambaning lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo ket isulip antibanwa. King Aldo, ibiyem mo kaya kami king Aldo ngeni, apoy patawad mo kaya kami di salami kaya ka, anting pangamatawad mi karimi kasala kaya kami, mo kaya paisaul king tukso, nunay kabas mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginong Diyos sa tsukeko, nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan,
Nginit king oras ning kamatayon na. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Espiritu Santo. At imoy sa jaran ligaya, iba't king kaumulan, nginit manggamon king alanangga. Amen. Sagradong puso ng Jesus, Lubos kong magtiwala kay ko. Dibinong Jesus, sinabi mo, sasabihan ko kaya kayo, ing banwa at yato mapupusyo, aliwa di nga mano ko. Mipaligayan ka rin kaya kang amano, aduan mi ing grasyang iti. Ipami ati kabanwa mi samba nilagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo ket isulip anti banwa. Ingka kanan mi king aldo, ibiyam mo kay kami king aldo ngeni, apoy patawad mo kay kami di salami kay ko. Anting pamatawad mi karimi kasala kay kami, mo kay paisaul kintokso, nun ikabos mo kami, kisablang morok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ginong Diyos at tsukeko, nuan ka karing sablang babay, at nuan pa naman ing bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, indunan nin Diyos, ipanalaan mo kayang makasalanan, nginit king oras ning kamatayon na. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Espiritu Santo. Anti mo sa jaran ligaya, iba't king kaumulan, nginit manggamon king alanangga. Amen. Sagradong puso ng Jesus, Lubos kong magtiwala kay ko. Sagradong puso ng Jesus, balo ko, atin mong metong abage ay mo agawa, ing mayalakang lunos ka ring magkakasakit, malunos ka kaya kaming makasalanan, at dinan mo king grasyang aduan mi, kapamilataning kalinis-linisan na puso, ning malumbe at malugod na hindo. San Jose, kinupkup bilang tata ng Jesus. Ipanalangin mo kami. Itamongan po, Bapo Reyna, indong mapamakalulo, ibiyemo ang pongyo mo, mga panaligan mi, Bapo Reyna, ikang hausan mi, ikeng pepalakwa ng anak ng Eva, ikang pangis nawan ming malalam, daralong keng mga tatangis, keniking karinaning luwa, nga mo nawari, patulunan mi, balikdan mo kami kareng matamong mapamakalulo, ampong no mapupus no impangalako mi ket isulip, ipakit me kaya kami, Jesus, himbunga ng masampat ning atyan mo. O malugod, o mapamakalulo, o Santa Mariang Birhen na mayumo. Panalangin para karing masakit, itamongan po, o malugod ay indo, pisanan mo rin kaya kaming kasakitan at lungkot, bani pakit mong masalese kaya kami, ingulaga ning Canaan at kapibabatan ning kaya kaming pangatao. Lalapit kami kaya ko ngeni, banaduan kaya ka, king kapamilataning kaya kang malugod a San Pio, ing kapakayapan ing katawan at kaladwaming mangailangan kapaldanan at kapasnawan. Balo mi Ginoo, na ing kasalanan sisirana ing pamiyognayan, pilatan ding tao ang poy ko. Dapot, alang sugat at sakit, ayemo apapakayap. Datang ka at tagilan mo kami, nung kami masugatan at maliligalig. Maniwala kami, kingkekang pakayap o upaya, at magtiwala kami at magnasa kami, na pakiramdaman mo ingke kaming kayadwanan, para kingke kaming kapanamdaman, at lalong-lalo na karetang kapatad ming mas lalong mangailangan kingke kang makakayap alugod. Amen. Litanya kang Padre Pio, Ginoo pakalulo, Ginoo pakalulo, Kristo pakalulo, Kristo pakalulo, Kristo pakiramdaman mo kami, Kristo pakiramdaman mo kami, Diyos ipabanwo, pakaluluwan mo kami, Diyos na kaming yaklong king yato, pakaluluwan mo kami, Diyos Espiritu Santo, kaya kami mamantabe, pakaluluwan mo kami, Banal na Trinidad metong akadiosan, pakaluluwan mo kami, Santa Maria, ipanalangin mo kami, Santa Maria ang induning Diyos, ipanalangin mo kami, Maria, indu daring anak ay nampun ng Padre Pio, ipanalangin mo kami, Maria, piyagusan ng grasya,
Ipanalangin mo kami. San Francisco ning Assisi, Serapi kong igpa ng Padre Pio. Ipanalangin mo kami. San Pio ning Pietrelcina. Ipanalangin mo kami. San Pio tapatatalasuyo ning Diosipa. Ipanalangin mo kami. San Pio migpakasakit at talatuki ng Jesus. Ipanalangin mo kami. San Pio kasangkapan ng Espiritu Santo. Ipanalangin mo kami. San Pio biktima ng banal na lugod. Ipanalangin mo kami. San Pio tapataanak ng Maria. Ipanalangin mo kami. San Pio masigasig at talapaganap ng Santo Rosario. Ipanalangin mo kami. San Pio mapamintong susuyo king pisamban. Ipanalangin mo kami. San Pio kaluguran ding anghel. Ipanalangin mo kami. San Pio banalapari ng Diyos. Ipanalangin mo kami. San Pio pari ng Heso Kristo. Ipanalangin mo kami. San Pio paring mi bato karing sugat ng Jesus. Ipanalangin mo kami. San Pio malugod kinawol king krus. Ipanalangin mo kami. San Pio malugod king banalay Eucharistia. Ipanalangin mo kami. San Pio paring martir king pipangong pisalan. Panalangin mo kami. San Pio paring piagusaning pakalulo ng Diyos. Ipanalangin mo kami. San Pio pipangong pisalan ring magbalik loob. Ipanalangin mo kami. San Pio mamantabi ka ring malilili. Ipanalangin mo kami. San Pio talausok ring balisalog. Ipanalangin mo kami. San Pio magpakayap ka ring masakit. Ipanalangin mo kami. San Pio salamin ning lugod ning Dios. Ipanalangin mo kami. San Pio talapagtanggol ning katutuan. Ipanalangin mo kami. San Pio manimuna king bokasyon. Ipanalangin mo kami. San Pio biktima ning banal na lugod. Ipanalangin mo kami. San Pio karami ring kalulo. Ipanalangin mo kami. San Pio magligtas ka ring kaladwa king purgatorio. Ipanalangin mo kami. San Pio makapasno ka ring misasakitan. Ipanalangin mo kami. San Pio patron ding pamilyaring OFW. Ipanalangin mo kami. Frater Alessio, matapat ng talatuking Padre Pio. Ipanalangin mo kami. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ng yato. Patawaran mo kami, Ginoo. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ng yato. Patawaran mo kami, Ginoo. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ng yato. Patawaran mo kami, Ginoo. Ipanalangin mo kami, nuwa na San Pio ning Pietrelcina. Baming apang ituliran na bangnan, ipengako ni ginutamong Heso Kristo. Pamupos sa panalangin, itamongan po. O Diyos sa ipami, pigkalugme ke kami isan Pio. Sana ikaming tinuring bilang anak na, atok yan mi ingalimbawa ng Padre Pio, at maging tapatasaksiking misteryo ning Pasko ng Heso Kristo, ake kaming Diyos. King kapamilatan din kayang panalangin, para king makakayap kaya kami, pagkaluban mo king grasyang mamye kapamatulan karing daralan kasakitan, manantabi karing malilili, at maging tapat at talatuki king kekang kapulungan. Iti adwan mi king kapamilataning ginuming Heso Kristo. Amen. Ligaya king Ipa, king Anak at king Espiritu Santo. At timoy sa jaran ligayo, iba't king kaumulan, nginit manggamon king alanangga. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak at king Espiritu Santo. At timoy sa jaran ligayo, iba't king kaumulan, nginit manggamon king alanangga. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak at king Espiritu Santo. At timoy sa jaran ligayo, iba't king kaumulan, nginit manggamon king alanangga. Amen. King lagyo ni Ipa, po ning Anak, po ning Banal na Espiritu. Amen. Maya payabak po. Maya payabak po kaya kayungan. Kambeda po din kaya katapong sariling kapag nasan kaniting misa, daraon tala na po din makatuking intentions. Kapasalamatan da po di Flor Mercado, Teresita David, Myrna Nakpil, Violeta Deirit, Ian Bondok, Amy Gutierrez, Socorro Montemayor, Rene Enelia Lorenzo, Fer Enlina Castro, Regina Castro,
Raimundo and Carla Almenanza, Jose Renante and Miriam Sandico, J.P. Lagman, Honorarias, Amare et Servire Choir, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Jose Pepe Hison, Angela Canlas, Chris and Rona Gomez and family, Myrna Dison, para king Aldonang Kebaitan, De Carlos Corpus, Darwin Sibok, Clarinda Punsalan. Din kaya katamong sponsors, di Juanita Siron and family, Bert and Paul Mariano and family, Nerissa Trinidad and family. Para king malalagwang kapaldanan dali, Lourdes Tuason, Asuncion Lansang, Lani Lansang Briton, Gabriel Lansang Jr., Josie Pinlac, Bernadette Butalid, Lourdes Mariano, Walter Jr. Stantz, Marlita Palomares, Ligaya Nukup, Raul Gopez, Chofilo Calo, Vicente Calo. Special intention, Edwin Cunanan and family, Myra Lansang Paras, Marcos Garcia. Para kingalananggang kapainawan ng kaladwadari, Natividad, Bernabe, Lydia, Julieta, Estela, Willie, Melencio, Domingo Senior, Domingo Junior, Conchita, Aurora, Nestor, Reynaldo, Nenita, Ismael, Gabriela Janela, Divina, Arturo, Emerciana, Rodrigo, Fernacio, Francisco, Gregorio, Bonifacio, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Pari, Halena Hari, bansang iniwi, taong mepili, kayang kewani, usang naning yatu, man kaya munye, gana papatutu. Kayang daya, mewas merinis, king kasalanan at sablang dungis. Salaning yaku at kayang asin, yaing kayausan, yaing Kilagin ng impampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Jesucristo, yung lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kaya ka ang timurin. mayapayaba kay kaingan po. Titina po pala yung tauling Triduum, panalangin bilang pamagsadya king piyesta ng Santo Pio. Nabatang abebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapat, pagsisyan, ding kasalanan tamo, at anyaran pa may lunos na at kapatawaran ng Diyos.
Ikang miyuman pasala karing matami, at magkalubdunas king kaya kaming pangalipan. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ikang babiye panabilin at misasane karing tarasuyo mo. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ikang mamantabi kaya kami, arapan ng Diyos. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa may pahintuto pakaluluwa na katamo. King pangapatawad na rin kasalanan tamo. Dala na katangan sana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, Diyos ning kayapan, pagsadyan mo, ing sablang lelangan. Ipagkalod mi kay kaming, meto nga epektibong lugod, para karing kapatad ming daralan kasakitan. Paulining kakulangan da kabyayan. Sapan mo keng dapat king sablang agyumi, banari ng lunas, ing karelang pamangailangan. At king karelang kasngawan, asoy wanda kasana, kambereng masayang puso. Iliadan mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo at ing banal espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't kinlibro ng Ezra. Inyang oras ning pamidawon ayin, tinalakad ko ketan lugal, anong nuko migmalun, gabak-gabak ko imalan at balabal. Kay ba't siniklod ko, at tinas dinggamat ko, ban manalangin king ginung kanakong Diyos. Ngaku, O Diyos ko, eko makayat na kaya ka, pablasang marine ako. Ulira din kaya kaming dakal akasalanan, asusukdula ang gabanwa. Manibat na king kapanaunan da, ring pipumpunan mi, ang ganangeni, menatili kami king maragul, apami kasala. Ulira din kaya kaming kasalanan, mi pailalam kami karing gamat da, ring ari da ring pagano, ikami ding ari mi, at ding pari mi. Pematera kami, kinuwapi bandyan, binihag, at binili king alang kaparang kamarinayan. Dapot kin sinagling panawon, o ginung kaya kaming Diyos, meging malam ka, at paintulutan mo, ing makatakas la king pangabihag, ding mapilan kaya kami, at ngeni manok nangang keng payapa, kiyating banal ming lugal. Dininan mo kaming pamikatagon, ban mitimawa king pangaalipan, alipan kami. Dapot ika, O Diyos, emukepeying gulutan, king kaya kaming pangayalipan. Pepabal mo ing lugod mong ekukupas, king kapamilatan da ring ngari ning Persya, at paintulutan da kaming italakad yang pasibayo, ing kaya kaming templo, larinan ding paderna, at manuknangan payapa king Huda at Jerusalem. Amano ning Ginoo, Salamat kin Diyos. mipuriya ing Diyos ang mabibye kapilanman. May puriya in Diyos ang mabibiye kapilanman. Mamarusaya at kaybat at inyang pakalulu. Mamaldugya king kalalaman ning lalamlabwad. At siya ing misasakang ibat king kasiran asakdal. Karinggamat na alami atong mang miligtas. May puriya in Diyos ang mabibiye kapilanman. Uling agyang kinalat na ko karing bansa. Pepakit na kaya kayo ing degulana. Agyamang karin. Parangalan niya arapan ning balang mabiyalelangan. Uling niya ing ginung kaya katang Diyos. Ingig pa at Diyos kapilanman. May puriya in Diyos ang mabibiye kapilanman. At ngeni suryan nyo,
nung nanuing gewa na para kaya kayo, at puriyan niya king matning siwala, panwanan niya ing ginuning katuliran, at parangalan niya ing ngari, ning sablang panahon. May puriyain Diyos ang mabibiyaya kapilanman. Para kaku parangalan ke, ing kakong Diyos, at ing puso ko magsayaya, kingari ning banwa. Bustan yun ding sablang tao, magsalita la dikil king kayang kamalan, at midalit lang kapurian, king Jerusalem. May puriyain Diyos ang mabibiyaya kapilanman. Magbalik na kayo, ikong palpikasala, daptan nyo ing matulid arapan na, magkang balikdan akong mitmong kaya panlub, at ipakit na ing kayang pakalulo. May puriyain Diyos ang mabibiyaya kapilanman. Ako ing sala ning yatu, nga naning Gino, ing tuki ka nako, mikasuluyang babyebye. Ang Ginoo man tabi kay kayo, At kaya ka ang timurin. pamamasa king may pabalita, agpang kang San Lucas. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Inaos na lang Jesus, ding 12, at dinina na lang upaya, at kayo pa yan palwal demonyo, ang pampakayap karing nyaliwang sakit. Tibura na lang namang manaral, tungkol king kayarianan ng Diyos, at pakayap ka ring masakit. Sinabi na karela, kayo magdalang nanuman king pamaglakad yo. Maski tukod, supot, pamangan, kwalta, o imalan, sabali mo yung susulod yo. No karing mang lugar at tanggapan da kayo, manatili kayo king metong mong bale, hanggang kayo lumipat aliwang balen. Nung sakaling era kayo tanggapan, lakwan niya yung balen na ito, at ipagpaging alikabok, karing kaya kayong bitis. Ante mong tutol laban karela. May kwala ring alagad at may muntala karing baryo. Ipanaral ding may pabalita at pakayapan dala ring masakit, king balang lugal, apintalanda. Ing may pabalita, ning kaya katamong kaligtasan. Kapuriyan kaya ka, O Kristo. Gandang morning po ulit sa lahat. Ano po bang magandang balita ngayon? Mayroon ba kayong magandang balita? O mabuting balita? Normally po, pag nagkikita-kita tayo, mga kaibigan, isang bungad natin unang balita. At mas gusto nating maririnig yung ang balita ay mabuti, maganda, kaysa sa malungkot, masakit, mabigat. Kuminsan nga po, tinatanong natin kung anong unahin nating balita, yung maganda ba o yung masama. Parang yung madalas nating maring na kwento, nakita yung dalawang magkaibigan. Oh pare, anong balita? Pare, meron akong balita sa'yo. Isang maganda, isang masama. Anong mabuting at magandang balita? Pare, yung
inaalagaan mong numero sa wedding, lumabas, nanalo ka. Sabi niya, oh, ganun ba? Sabi ng isa. Oo. So ano yung masama? Ang masama pare, nakalimutan kong nakalimutan kong tumaya. No, kaya yung habili mo sa akin, tataya ako, sorry, hindi ko nataya. Hindi ako nakataya. At ganun nga po, no? Maganda sana kung talagang ganap siyang nanalo. Pero may masama pala, hindi, may teryanan, ining numero na. At dito po sa ating unang pagbasa, yan ang ating matutunghayan sa libro o aklat. Aklat ni Ezra. Ang kanyang mabuti at magandang balitang sinabi sa kanyang mga kababayan. At ito hindi sila kinalimutan ng Diyos. Kahit na sila'y nagkasala. Actually, kasama siya. Hindi niya itinichipwera ang kanyang sarili. Sa kabila ron ng sila'y nagkasala, maraming ginawang masama na kahindik-hindik sa mata ng Diyos. Hindi sila pinabayaan kasi binalik sila muli sa kanilang sariling lupa. At ito nga po, kasi matagal silang na-exile sa Babylonia at sa tulong ng isang hari ng Persia, si Ciro, nabigyan sila uli ng kalayaan. At dito nga, naitayo muli ang kanilang templo. Kaya parang binibigyan ng pag-asa yung mga tao. Tignan nyo, di tayo kinalimutan ng Diyos. Kahit tayo na lang ang natira. At ito, hinayaan niya tayo mabuhay hanggang sa panahong ito na tayo malaya na sa pailalim sa imperyo ng Babylonia. Ayan. Na parang sa atin din po ngayon, no? Yung mga karanasan natin, kung minsan meron tayong mga binibitawang salita o ikinokoit na words, halimbawa, I survived pinatubo. No? Yung ganyan po ba? No? Tignan nyo, tapos na yung pinatubo at nalampasan natin. No? We survived pinatubo. Parang sa panahon ni Ezra, ito tayo ang natira. Yung iba medyo nahihirapan sa pinatubo o kaya nung panahon ng pinatubo hindi sila elarigo mika habus. Pero tayo nakaraos, no? Nalampasan ang pinatubo. At ganoon din sa panahong ito ng pandemya. At tayo nagpapasalamat pa rin sa Diyos na nandito pa rin tayo. At though maraming tinatamaan, pero andyan pa rin tayo. At patuloy tayong magtiwala na kung paano tayong iniingatan at inaalagaan at tiniwas ng Panginoong Diyos sa sakit ng COVID-19, yan ang magpapatuloy. Hanggang sa matapos yung pandemyang yan. Kaya ito pong ebanghelyo ang ganda na pinadala ng Panginoong mga alagad para lang maghatid ng mabuting balita. At parang sa panahon pong ito, tayong nakakaraos at tayong nalampasan ang pandemya, hindi ba parang tayo ang pinapadala ng Panginoon para maghatid ng mabuting balita sa isa't isa, lalo na sa mga mas hirap na hirap kaysa sa atin. Ang tanong lang paano tayo maging kasangkapan ng Diyos sa panahon ito para tagapaghatid ng mabuting balita? Paano nga po tayo makapagbigay ng mabuting balita? Di dapat ang ating dala ay tuwa at galak at pag-asa. So sa akin po, dahil ako yung pare, kapag may namamatayan, so napakahalaga po yung bibitawang salita sa mga namatayan. Lalo na mas maraming namamatay ngayon kaysa sa dati.
No, kung paanong buksan ang kanilang kaisipan na sa kabila nito, hindi naman tayo iniiwanan ng Diyos. Nang makita pa rin ang kilos at galaw ng Diyos sa kabila ng masakit at masaklap na kanilang naranasan sa kanilang pamilya. At siyempre, dito po natin lalong dapat may pakita sa bawat isa sa atin na hindi nagtatapos sa kamatayan ng buhay natin. Kundi naniniwala sa buhay na walang hanggan. Takot man tayong mamatay. Pero pinakita sa atin ng Panginoon nung siya mismo niyakap niya ang kamatayan. Pero siya'y muling nabuhay. Alam niyo po ba, binabasa ko yan ang autobiography ni Saint Therese of Lisieux. Nung bata pa siya, alam niya pag namatay, umuwi sa langit yung mga Kristiyano. Kaya parang hindi siya takot sa kamatayan. Ultimo yung mga magulang niya, innocently parang sinasabi, kailan kaya silang mamamatay? Hindi ba dahil sa mawawalan ng buhay yung mga magulang niya, kundi para sa kanya, para yung nagpahirap, nagpakasakit, nagsakripisyo para sa kanila, ay matamo nilang kaligayahan, nakapiling ang Diyos. At ito po, no, sa panahon ito na maraming ganyan na tayo, ika nga, buksan mo yung social media, yung Facebook, wala ka nang makikita kundi condolence left and right. Sympathy left and right. So ito po yung parang pagkakataon natin para mga pagbigay nito ng mensahe ng pag-asa. Yung pong mga may sakit, dahil hindi ko napupuntahan hanggat wala silang mga clearance o kaya mga siyempre sinisiguro ko rin, gusto kong tiyakin na hindi sila COVID positive. Mahirap na. Kasi pag nag-positive ako, na hindi ko alam, baka marami rin akong mahawa kasi marami po akong nakakahalubilo, lalo sa kumbento. Tignan niyo po ngayon sa Christ Seeking Seminary. Ilang paring na nag-positive, no? 15 yata. So hindi po kami iwas ng Diyos sa virus ng COVID. Kaya mahalaga yung kahit mga sakit, medyo umiiwas kaming hawakan sila o kaya yung sacrament of anointing kung hindi nakakasigurado. Kaya in case of doubt, wala naman silang hindi naman pinaswab. Alam nyo, ginagamit ko na lang po kayo yung virtual. Yung kailan ba yan? 2 days ago, no? Virtual na lang, habang nakakamera. Doon ko pinagdarasal. Wala nang langis. At bahala ng Diyos. Magpa-apekto. Ibig sabihin, magbigay ng bisa sa panalangin ito para sa mga may sakit. Siya naman ang humahawak sa lahat. At ako po, sa lugar ng isang ganun na pamilya na may sakit, kung ilulugar ko yung sarili ko, sabi ko, siguro ang sayang, sarap ng pakiramdam na pinagdasal ng pare yung kanilang mahal sa buhay. Maliliit na bagay, pero para sa akin, ito po yung paraan para tayo makapagbigay ng tuwa at pag-asa. At kayo rin po, we are being sent by the Lord during this hard time. No? Sa ating munting kakayahan, pwede tayong magbigay ng tuwa at pag-asa. No, pwede namang tawagan mo lang. No, kaya message mo. No, na maramdaman na nandiyan pa rin tayo. No, sa isa't isa. At higit sa lahat po, ngayon, yung mga ayudang na ibibigay natin sa parokya po natin. At least mayroon pa pong mga ilang donasyon na naibibigay natin sa mga naka-quarantine. At sana ipatuloy pa po yung pagdaloy ng mga donors para mayroon tayong maibigay sa mga naka-quarantine. Lalo na po kung talagang mahirap yung naka-quarantine, hindi sila makalabas.
Hindi makapagtrabaho. Pag nagtrabaho, positive pala, baka ikakalat pa yung virus niyan. Kaya, by giving them aid and support, hindi lang natin sila tinutulungan na makaraos dito, kundi tumutulong tayo hindi lumaganap o may kalat ang virus. Ito po yung ating paraan ngayon, proclaiming the good news. At sa inyo po, sa inyong mga sarili-sariling maliit na pamamaraan, naway makita natin at maipadama natin sa ating mga kapatid na itong ang Diyos na nagmamahal, na hindi nakakalimot sa panahong ito. At kailanman hindi ako naniniwala na wala tayong magagawa. Hindi tayo maho-hostage nitong pandemya. With God's grace, we shall overcome. With God's grace, mayroon palaging malulusutan. Malulusutan lagi yan. At mayroon pa rin tayong magagawa to help one another. At mangibabaw ang mabuting balita na gustong ipayag ng Panginoong Diyos sa isa't isa. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa pinating mga kaibigan, tayong lahat na hindi hinahayaan ng Diyos na di makarinig at makapabot ng kanyang mabuting balita. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia Katolika, maging metong tasa ng tunay manalangin ay Iglesia, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring sablang bansa, manatiliya sa busaldo ing kayarianing Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring sablang daralan kasakitan, atuklasan dasana, ingking kapamilataning karelang panalangin, miras karela ing kasngawan, king karelang kasakitan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kaya katangan, mabiyasa tasa ng manalangin, at tanggap king kaburyaning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngeni po adwan tamo yung sarilitang kapagnasan. Oy, pamingatsuban mo, kinggan na kamo, ipagkalod mo ring panalangin mi. Datang niya sa iyong kayarian mo, karing puso ring sablang tao. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Dito po mag-offer, lumapit ta na po king harap. Malukaming ang kabilyan, ingke
Tinabening katawan mo, alam imagyedaya mo, hainanin kekang balaya, hain ikamu binuing paligaya. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo itindaon karinggamat mo, king kapurit ikaligaya ning kiyan lagyo, ning kaya kataming kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming migalang, baligdan mo rin ng ayin, ayam pang mikeka, iba't ka ring mangaya pabagi, pigkalub mo kaya kami. Itingay Kristyo, yung tanda ning labis-labis mong lugod. Papanatilya na sanang kamalayan mi, king kaya kaming katungkulan bilang Kristiyano. Banay biyemi ka rin kaya kaming kapatad, ing karampatan dang dake king atyo kaya kami. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang Ginoo mantabi kaya kayo, At kaya ka ang timurin, yat nayo ren puso yo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang parati at numang karinoy pa, Diyos king alanganga lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu-Kristong ginumi. Kaya binayo mo yung sablang bage at dininan mo king ang dake king kaganapan na. Bisamat Diyos yan, linubas na yung kayang sarili king kaligayan. At kapamilatan ng daya ng mibubuking krus, inatad na yung kapayapan king yato. Ulinita mi parangalan niya babo ng sablang lilangan at meging pagmulanan ng bielang angga, karing sablang susuyo kaya. Nya kamberi sablang koro, ring anghel karing banwa. Daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye kapurian kaya ka. Banal, banal, banal ang Ginoo, Diyos sa mayupaya. Itnuyang banwa, itnuyang yato, hingke kang ligaya. O sana, king kakatas asa. O sana, king kakatas asa. Manwayaing daratan, king lagyuning Ginoo. Manwayaing daratan, king lagyuning Ginoo. O sana, king kakatas asa. O sana, king kakatas asa. King kakatas asa. Tunay kaping banaloy pa, ikaying panibataning sablang kabanalan. Kalinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo. Ban para kaya kami madyalang katawan at daya ng ginuming Yesu-Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylas at kamatayan. Kinwaning tinapit, pasalamat siya kaya ka. Pirasin at binyene ka rin kayang disipulo nga natanggapan iti ko nga at kananya. Itiin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan kinuaning kadis, pasibayang pasalamat kaya ka.
At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga minum ko kaniti. Iti yung kalis yung kanakong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubuo para kay kahit para karing sablang tao, banketa, mi patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo me guía, y Cristo me guía, y Cristo me guía, at datang yang pasibayo. Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayin at pamanyabli ng mebiyan ng anak mo, daram niya kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kay meto yato, ban biganap yakin lugod, kambi ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Gana ka mula naman din kapatid ming pepainawan at maninayang sabing niya, lalo na yung dalasuyo mong diamong Mario sa tamong Nestor. Ading alo pang mayang unabi, tanggapan mo sana king maligay mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biyalang hangga. Ban kaya benang Maria, ing Birhen ng Diyos, kambe ng San Jose, ang kayang esposo. Kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kaya kabaning panawun, puryan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tatu, kagumning Banal Espiritu, pupuryan dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amayan tala pangabos at mibog king balan ng turo, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasaupan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at binigtas kisablang kaligaligan.
Kabang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Uling ke kain kayang yan, ating kayumayan, ating ligayang pagkamangkin, ananangga. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo sana babalik dan, din kaya kaming kasalanan, ang lawin mo yung kasalpantiyanan, din kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabiya sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimorin. Di po may kakapatad, masyatamang ngayon pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan. Kapayapan, kaya kaingan. Cordero ng Diyos, aming lalako, king kasalanan yato. Pakaluluan mo kami. Cordero ng Diyos, aming lalako, king kasalanan yato. Pakaluluan mo kami. Cordero ng Diyos, aming lalako, king kasalanan yato. Ibiyemo ke kami, ing kapayapan. Ibiyemo ke kami, ing kapayapan. Ibiyemo ing kapayapan. Ibiyemo ke kami, ing kapayapan. Ibiyemo ing kapayapan. Yung kordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan niya ito. Noon tamang mayaos king apunan ng kordero. Ginoo, Ginoo, kung matangpantanggap tanggap kaya ka, dapat yag kasing amano mo, kumayap na ako.
tuyain Diyos Ama. Lugod Inyasat ka rin sa Blatang pamitipon, Ning pamisaksakan, Etang nanayong paginakipatek kamanok ng ansa. Kristong Diyos usay kamo, iti ang nasa. Bukaring lubog at panikalubog, karing at tuyain Diyos Ama. Lugod bukaring lubog at panikalubog, karing at tuyain Diyos Ama. Siklod tamo po. Panalangin kang San Jose. Itangan po. Bapo talalingap ning talapagligtas. Esposo ning nuwan a Birhen Maria. Kaya ka in Diyos penibala ni ing anak ng bugtong. Kaya ka in Maria binili na ing kapanaligana. Kambe mo i Kristo, mi katawan niyang tao. Nuwan a San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kangipa, at tayran mo kami, kindaklat ning biye. Adwan mo para kaya kami ing grasya, pakalulo, ang ponsikanan pilubluban, at ipanwalo mo kami, karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu, ang pong mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami kaya ko, kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi kaya ko, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amig dalang dakal a kasakitan kaya kami, at may kamate na karing dakal a tao. Adwan mi ngini kaya ko, ing balikdan mo kaming mipmun lugod, at yat-yat me kaya kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasatpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo la, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampot king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapon mi pambansa at lokal, ban mamili at sarila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit. Ating gawan dayti e makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi la rin doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambenim belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling di sarili ra, king pamaglingap para karing masakit. E mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap nila sanang malalagwa, ingatan mo laretang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mayang unabye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king kakayap ding sabla, at ban makasab kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Mananan na sana pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong,
Mikabyus kaming alang kasasangkulan kaniting krisis. Lain tayrana kami, king pamagbayin loob at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay dunin Diyos. E mo sana pisawili ing aklismi kaya ko, king kagulanan mi, nunebagkos mo kami ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanumanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. San Pio ning Pietrelcina, Ipanalangin mo kami. Patulo naming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, baligdan mo kaya sanang mitmong ganaka, king kaya kaming kasakitan, at kapamilatan ng kamatay na ning anak mo, pibatana para kaya kami. Idayo mo saning ingkasbu mo kaya kami. Ating parusang pangaintuliran daling kasalanan mi. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristo. Lugod at kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Dakal pong salamat kay Kaingan at may oras. Magandang araw. Marami pong salamat. A relevant church, a church of the poor, a church with missionary disciples. Deni ding nasa tamong patingkaran, keni King Archdiocese of San Fernando, anting kapagmasosyan, King Banuang 2021, bilang banuaning misyon. Iting banwa amika temang, Missio Agentes, o misyon karing sabla, makapitnaya karing atlong dake, mayakit, migising, at milablab. Ing mumunang dake, ing mayakit, mipagmasosyan niya karing balang parokya. Kilub ning siya madomingong nobena, balikan tala ding milabas sa banwa, na meging kapagsadyan,
para king banwang iti. Ing nobeno magumpisaya king September 19 at mapupusyo king November 14. Ing kaduang dake, ing migising, maganapyo karing balang vikaryo. Mika online assembly, nung nu akit tamu, ing bunga ning misyon tamu, karing pakakalulo king Archdiocese. Damdaman talo, ding mapilon at testimonyo, iba't karing kapatad tamong mi pagkalaman, king Cruzado de Penitencia, i Caridad. Ding survivors ning Mount Pinatubo eruption, ding kapatad tamong Aita, at ding mitatatag karing basic ecclesial communities. Katataulian, ing katlong dake, yapin ing milablob, o mipagmasusyan king mabilog ay Archdiocese. Bilang pamupos king pabanwang kapigaganakan, king limandalan a banwo ning pangatatag ning Kristyanismo. Abe-abe tamong makiramdam, karing miyaliwang lupa ning misyon. Iting kapag masusyan, mayariya, king metong abanal a misa. Para kareng aliwa pang anunsyo, dikil king kapag masusyan na ini, manatili tamo pong makatutok karing social media accounts ning Archdiocese of San Fernando. Agkatanda kayo nga pong tumagon, karing kakatamong kapag masusyan, king physical mang paralan, o king kapamilatanda, ring kakatamong official broadcasts. Abi-abi tamong manalangin para king kaligtasan ding sabla kaniting pandemya. At bendisyonan na kayo po yung may payang ganing Diyos. Ngayod pa, ang po ng anak, ang po yung Espiritu Santo.